вырез кӧт пушнер, айкай. Куресь но вамыш кӧт пушнер, айкай. Солэн но шораз кӧт сутэр, айкай, солэн но шораз кӧт сутэр, айкай. Татын мынам пинал дыр ортчиз. Татын мон дышетски, татын ужай. Соин ик шумпотыса берытскыса кошки. Вордскем шаер котькудӥзлы адямилы дуно. Мон понна озьы ик. Эх, ми татчы пуэн, кесьёсын улляськом вал татчы. Ай-яй-яй-яй, ветлэ вань ӧвӧл-а? Адямилэсь мугорзэ, сямзэ, йылолъёссэ музъем кыдатэ. Удмурт шаерын но быдэс Россиын тодмо тодосчи профессор Иван Васильевич Тараканов, удмурт казак выжыысь потэм адями, вордскиз туж чебер музъем вылын. Ог 300 ар талэсь азьло эксэйлэн косэмезъя удмурт солдатъёс асьсэлэн семьяосынызы та шаере вуизы. Соку Бугульма, Бугуруслан, Белебей, Оренбург но Черемшанск каръёс крепостьёс ӝутскылӥзы. Музъем уж борды бурмем удмуртъёслэн каръёсы пыремзы ӧз поты. Соос нюлэсо, гурезё, шуро интыез быръизы. Тӥни озьы жильыртӥсь Урсу шурлэн ик шуре усён интыяз Удмурт Урсы гурт кылдӥз. Мыным 5 арес гинэ вал, но озьы ке но мон тодӥсько на аслэсьтым татын вордӥськем интыме но, котьку шумпотыса учкисько та интыез. Нюлэс гурезь йылын сыӵе быдэсак кызьпуос, пичиесь вал ай мон пичи дыръя, но озьы ке но ми отысь сурсу поттӥськом вал но, арнянуналэ табань сиыку сурсу юиськом вал. Собере тыметмес тодӥсько на, вот атай мынам со нэп дыръя татчы буко лэсьтыны кариськем но, буко лэсьтыса тымет лэсьтэм, и тыметаз сыӵе трос лудчожъёс возисько вал, и отын чорыгъёс, кыныос возисько вал. Вашкала вакытъёсы та музъем геръез адӟымтэ на вылэм. Кыр валъёс, тарпанъёс бадӟымесь уллёосын гурт вӧзтӥ ворттылыса ортчылӥзы. Ӵошкыт музъем, степь но нюлэсо инты вордӥз татын трос пӧртэм пӧйшуръёсыз. Али но гурезьёс вӧзтӥ ортчыкуд, буртчин йырси кадь ковыль турын пушкысь шӧдтэк шорысь шултэм кылӥське. Интыяд паймыса учкиськод но собере валаськод: туннэ озьы йымыран яке сурок иса. Дор пудо-животъёс, тылобурдоос но лумбыт ярато та ыркыт музъем вылын ас понназы гурезьёстӥ ветлыны, шурын пыласькыны. Эрик сям котькуд улӥсьлэн мугораз пыӵамын. Иван Васильевич Тараканов трос дасо аръёс Ижевскын улэ ке но, одӥг арзэ но вордскем гуртаз бертылытэк уг чида. Сое татын котькин возьма: чыжы-выжыосыз, гурт калыкез. Урсоослэн али ке но котькуд улон удысын казак луэмзы адӟиське. Тужгес но яратоно эшъёссы соослэн валъёс. Вал вылын ӵемгес ӧнертэк ворттыло ке но, малпалод: вал бордазы лякиськемын, кентавръёс выллем. Тоже таракан пи. О, Тараканов Сергей там. О. Тоже, а, таиз, Станислав. Таизлэн фамилиез но мукет ини. Урустамакын котькуд аре гырон быдтон Сабантуй праздник ортчытъяло. Егитъёс но пиналъёс борӟемен ворттыло, ӵошатско, нюръясько. Таракановъёслэн выжызы татын самой бадӟымъёсыз пӧлы пыре вылэм. Солы Варлаам, сизьым пиослэн атайзы, кутскон сётӥз. Каллен кадь ик юн пиосмурт котькыӵе ваче нюръяськонъёсын нокинлы сётӥськымтэ. Гуртоосыз солы кушем ним Таракан лякиллям. Вожзэ поттымтэ, кушем нимзэ фамилия карем. Таиз но Таракан выжы. Иван Васильевичлэн бубиз, Василий Семёнович, 1887 арын вордскиз. Ас киыныз кык муко но куинь корка ӝутӥз. Солэн кибашлы киосыз сюлэсь трос крезьёс кылдытӥзы. Берпуметӥзэ крезьзэ лэсьтӥз 90 аресэ вуэм бераз. Яратӥзы урсыос крезьгурез, шулдыръяськонэз. Василий Семёныч тодаз вае вал: кызь кузя крезьчиос артэ пуксиськом, огӵош ик сиос борды йӧтскиськом но, гурт ульча паськытаське, вӧл-вӧл луэ вал. Синмаськымон вал Иванлэн агаез Пётр но. Война вакытэ пленэ сюрыса, со отысь пегӟиз но, Францие сопротивление пырыса, де Голль генералэз утись муртъёс пӧлын вал. Таракановъёслэн вить нылпиоссы вал, но соос 11 нылпиосты будэтӥзы. Куатез соос пӧлысь анай-атайтэк кылем чыжы-выжыоссылэн пичиоссы. Иван Михайлович, тӥ солдатысь бертэм бере татын клубын туж трос сыӵе асьмелэн оркестр луэ вал, струнный оркестр. Кызьы сое организовать кариськоды вал? Молодёжез тани кудӥз ке чик музыкальный инструментэз кутӥллямтэ киязы, мон соосын дышетскыны яратӥ. Кудӥзлэн слухез вань музыкальный, соосыз яратӥ ки улам басьтыны, и соосын дышетӥськи, дышетӥ мон соосыз Айбатэсь, и Айбатэсь ученикъёс луыса потӥзы соос. Вот люкаськиськом ведь вал трос кузя. Трос кузя вал. 30-лэсь уно вал асьмеос. Ну, 30-лэсь уно. Уно вал. А скрипкаен шудӥсь вань вал-а? Мон солэсь аслым ачим гинэ шудӥ соин мон. Скрипкаен. А, больше не. А крезен шудӥсьёс ӧй ни ведь вал? Я, вань вал, тынад атаед вань вал, тани. Атаед шудӥз соку. Крезен. Районын асьмеос одӥг полаз нырысетӥ инты басьтӥм ведь, Бавлыын ведь. Со али но ми октӥм сое. Да. Али но октӥм. Ага. Тямысэтӥ классэз быдтэм берам ик дышетӥсь луыса ужаны кутски. Татын милям война дыръя дышетӥсьёсмы ӧй вал. Соин ик милемды кык муртэ умойгес дышетӥсь каризы тямысэтӥ классэз быдтэм бере ик. Начальный классъёсын ужай мон нырысетӥ классы, мынам кыкетӥ класс вал, собере куинетӥ, собере ньылетӥ класс, ньылетӥысен нош куинетӥе поттылӥзы мынам отын дисциплина кутыны быгатӥллямтэ но, урод вылэм дисциплиназы. Соин ик монэ нош ик отчы пуктӥзы но, мон озьы ньыль ар пединститутэ мынтозь начальный классъёсын ужай. Тӥ на адӟиськисько вал, тани кызьы вал ай со. Мяки, но пылаш, тодӥськод дыр-а? Быдӟа пукиськом вал, да. Отын. Пукимы. Ага. А ещё городской романсэз кырӟаса. Пон, дорам пукимы ук. Ну? Ну, давай, со кырӟалом, армес. Ачид но, милемын. Накинув плащ, с гитарой под полою, к её окну прилип тиши ночной. Не разбужу я с песнею удалою роскошный сон красавицы своей. Молодой. Разбужу я с песнею удалою роскошный сон красавицы моей. Молодой. Я здесь пою, пою, так пою, тихо и смиренно, лишь для того, чтоб услыхала ты. И песнь моя есть фимиам священный пред алтарём богини красоты. И песнь моя есть фимиам священный пред алтарём богини красоты. И, может быть, услышав серенаду, из неё хоть что-нибудь поймёшь. И, может быть, поющему в награду «Люблю тебя» сквозь сон произнесёшь. И, может быть, поющему в награду «Люблю тебя» сквозь сон произнесёшь. Спасибо. Спасибо. Ой, молодцы. 18 ар талэсь азьло кырӟамы. Вот, тани, дорамы. Со туж усто шудэ вал балалайкаен. Мон гитараен шудӥсько вал. Бадӟымгес луэм берамы урамтӥ ветлыны кутскимы, кеносъёсы потаны кутскимы, нылъёс доры ветлыны кутскимы. Туж ярато вал милям шудэммес. Бадӟымгес луэм бере Иван Васильевич 78-тӥ арын уже со кошкиз дышетскыны Ижевске институтэ, пединститутэ. Мон со кошкем бере интые шедьтӥ ни аслым. Гурт кылиз кадь буш. Ми соин валтӥ будӥмы, правда, со 28-тӥ арлэн, мон 32-тӥ арлэн. Но, тем не менее, соос уже милемлы пример возьматыса луо вал. Ну, тужгес но чебересь пияшъёс вал соос, конечно. Вань нылъёс соослы синмасько вал. Оло ми покчигес, оло ми марымгес, ну, невзрачныйгес вылэм, дыр, по-видимому. Но солы, правда, чак но кузял потэ вал, потому что тоже ведь милям но басьтэм потэ. Молодец. Азьло ведь дискотекаос ӧй вал, клубъёсын тоже гармошкаос но ӧй вал, но ми струнный оркестр лэсьтӥськом вал. Мон балалайкаен потӥсько та палтӥ, сэре Гена мон доры потэ, сэре Евгений гитараен потэ. И вот сэре ми тубиськом, сэре Борис, мынам тоже ӵош дышетскем эше, гармошкаен потэ, ми улла паласен тубиськом, ми сьӧры быж кадь нылъёс лыкто сьӧрамы, и валла палась тоже мынам эше ик Ваня, озьы гитараен лыктэ вал но, со сьӧры тоже нылъёс но, пиос но, шудӥсьёс но лыкто, люкаськиськом вал гуртлэн шораз клубе, и отын собере струнный оркестр лэсьтӥськом но танцы ортче вал. И собере соин ик клубын, клублэн заведующиез юало вал, туннэ клубын танцы луоз-а, уз-а, что милесьтым юало вал. Луоз-а туннэ? Луоз, шуиськом вал. Ми люкаськыса мынӥськом но, ваньзэ асьмеос лэсьтӥськом вал. Соин ик со тодэ усе али но. Сэре тани Пасха луэм бере, быдӟынал шуиськом ми. Быдӟынал дыръя, быдӟыналысен «Айкаез» кырӟаны кутско вал милям. Клубе пыртэк, отчы тубиськом вал но, ми сьӧры тоже быж кадь нылъёс тубо но, и собере «Айкаез» кырӟаськом вал. Быдэс гуртэ ӵужъяське вал со «Айкай» гур милям. Но солэн гурез но чебер ук. Гурезь но бамын сьӧд пушнер, айкай, гурезь но бамын сьӧд пушнер, айкай. Солэн но шораз сьӧд сутэр, айкай, солэн но шораз сьӧд сутэр, айкай. Сьӧд сутэр кадь ик синъёсыд, айкай, сьӧд сутэр кадь ик синъёсыд, айкай. Гуртам ер кадь ик бамъёсыд, айкай, гуртам ер кадь ик бамъёсыд, айкай. А пединститутэ мон мыныны уг дӥсьтӥськы ни вал, малы ке шуоно, тямысэтӥ классъёс ми немецкий кылэз дышетӥм, а собере педучилищеын иностранный кыл ӧй вал ни, соин ик мон университетэ, то есть пединститутэ пырыны уг быгаты ни, кожасько ни вал но, армие дасяськисько вал кошкыны но. Эше Евгений Васильевич Самсонов, писатель, удмурт писатель, отчы дышетскыны пыриз но, огназы мӧзмыт луэм, видимо, но мыным телеграмма сётэ октябрьлэн пумаз: «Ты принят в пединститут, приезжай», шуэ но. Мон паймеменым табере директорлы верасько ини, мон кызьы, шуисько, осконо-а, ӧвӧл-а солы, мон, шуисько, кызьы монэ кутозы та вакытын. И собере учкисько но, тоже ӵужаны мынӥськом вал со директорен ӵошен но. Со шуэ: «Учкыса кылитосяд, ыбыса пе кыль, авось ӵужед пе усёз». Вот мон солэн дэмламзэ, чектэмзэ санэ басьтӥ но, Октябрьский праздникез ортчытэм бере, 11-тӥ ноябре пединститутэ лыктӥ но дышетскыны кутски. Вот озьы мон пединститутын соку марым, кызьы шуод ай, недобор вылэм, 13 мурт гинэ кутӥллям 25 адями интые. Мон 14-тӥез луи, монэ кутӥзы, мон эшъёсме собере сутӥ ӝыны ар куспын но. Собере тӥни нормально быдтӥ ваньмыныз ӵош дышетсконме. Со но шывай но. Нормально, нормально. Почти уже давно. Милям гуртын азьло штораоссы ӧй вал, гуртын коркан мар вань, ваньмыз атлыкса улэ. Ага. Вот карам ик нош кут-кутаса пе пуке. Ӧслы берыныз пуксем, ӝог палаз карыса, и вовсю кутаса пуке кутсэ но. Таре Афанасий агай милям потэ вылэм, мар, ульчатӥ мынэ вылэм. Адӟе, огназ адями, нокин но ӧвӧл коркан. Гидаз пырыса солэсь кечтаказэ поттэм но, каллен гинэ ӧссэ усьтыса, сое лэзем корка. Собере соиз ветлыны кутскем но, берыктӥськем, учке, кечтака отын корказ пуке. Уйин. Ӝыт, ӝыт, уйин, ага, кузпалъёсыз мунчо пыро вылэм. Ага. Таре соиз берыктӥськем но, соиз а ещё пыдыныз шарткаса пе лёге. Кечтака. Ага. Собере соиз кышкаменыз ӟус вылаз тубем но, кытчы пырид, отчы пот пе, шуэ. Вӧсяське пе тазьы, вот, кытчы пырид, отчы пот пе, шуэ. Сыӵе учыръёс. Да уж. Валэн нуыса кошкиллям таиз соосыз. Василий Иванович но вала. Ай, соиз Алексей агай ещё чище вераз на. Вот со верам. Но, милой, мына ай, шуэ валзэ. Ай да, ну, ай да, милой, мына ай, большую мать. Таосыз ну ай, пе, арамая, та билетъёсыз. Та билетъёсыз арамая. Институт быдтэм бере «Советской Удмуртия» газетэ ужаны кельтӥзы вал. Мон отысь пегӟыса Бавлые лыктӥ ужаны. Средней школаын одӥг ар ӟуч кылэз но литератураез дышетӥм кузпалэным ӵош. Собере ини тӥни Агафон Николаевич Вахрушев мынэсьтым, мыным гожтэт лэзиз, март толэзе кытын ке но, лыктэ, пе, ми доры, научно-исследовательской институтэ, ми, пе, тӥледлы вот 1200 манет коньдон сётӥськом, научно ужась, пе, луоды. Мынам мылкыды ӝутӥськиз, и вот дышетскон ар бырем бере, мон собере лыктӥ научно-исследовательской институтэ. Вот, отысен тӥни мынам научной ужан уж бордын басьтӥськеме луиз. Кык ар отын ужай но, собере учкисько но, Пётр Николаевич Перевозчиков, со азьло докторской диссертацизэ гожъякуз, ӝыны арлы кошке вал Москвае, соин ик ми солэсь гожтэтъёссэ асьмеос лыдӟиськом вал усьтыса но. Учкисько, одӥг пол но арес со гожтэт гожтэм. Уз-а, пе, луы удмуртъёс пӧлысь аспирантураын дышетскыны мылкыд карисьёс. Мон соку ик гожтэт гожтӥ, собере со аслэсьтым мылкыдме вераса, дышетскыны мон мынысал шуыса но. Собере учкисько но, Перевозчиков бертӥз но, монэ уг лэзьы, шуэ, аспирантурае. Но мон озьы ке но быгатӥ кошкыны. Кызьы но озьы лэзьтэк выризы ке но, кошки всё равно. Вань удмурт нолпиосыз татысь лыктӥм. Ведь гурт нолпи, со гурт нолпи, озьы ведь. Со али городской улонэ сразу гинэ ик мыныса уг быгаты интызэ шедьтыны, а соос и общежитизэ но шедьтыса, и квартирзэ но шедьтыса, сое ориентировать карыса, устроить карыса, кӧня нолпиос милям дышетскизы татысь. Тани со палтӥ со туж, туж молодец. И вообще мынам вераме потэ. Учёнойёс и тодмо адямиос ыногес, тросгес валтъяса мед ветлысалзы удмурт калыкез. Тани ми бигер калык пушкын улӥськом, соос ведь, если одӥг бигер пи ке, одӥг гуртысь, тани ми, например, мон Мензелинский техникумез быдтӥ, собере ветеринарный институтэ пыри. Соослэн одӥг адямизы ке пыриз, уже ӝыны гурт отчы дышетскыны пыре. Иван Васильевич мынлэн юрттэменыз мон луи дышетӥсь, мон луи адями шуыны кулэ. И аслам улонам быдэс, али но верасько Иван Васильевичлы тау шуыса, бадӟым тау верасько солы, что монэ бадӟым сюресэ поттыны быгатӥз, что мыным со булышиз. Ачиз дышетскиз и ас сьӧраз монэ но нуиз. Спасибо. Так. Предоставляется слово Ивану Васильевичу. Гажано эшъёс, гуртоос. Мон туж шумпотӥсько таӵе бадӟым праздник ортчытэмды понна. Собере данъяськисько тӥляд ужын бадӟымесь азинсконъёс басьтэмды понна. Малы ке шуоно, быдэс районын Урустамак нырысетӥ интыын мынэ шуса кылӥ мон. Мон со понна туж данъяськыса Удмуртиын вераськисько. Озьы ик ужалэ, ваньдылы шудбур, тазалык сӥзисько. 40 ар ужа ини Иван Васильевич университетын. Со паськытатӥз удмурт кафедраез, собере кылдӥз филологической факультет. Поттэмын сизьым монографиос, 150 ёрос пӧртэм научной ужъёс, кылдытэмын учебникъёс, выльдэмын вань дышетон программаос. Со кивалтэ аспирантураен, преддокторской диссертационной советэ, но ачиз кивалтэ кандидатской диссертационной советэн. А вань-а меда удмурт шаерын кыӵе ке сэрег, нырысь ик удмурт гуртъёсын, кытын уг ужало солэн дышетэмъёсыз? Тросэз соос пӧлысь табере луизы ини тодмо тодосчиос. Ужын но, улонын но соин артэ вамышъя солэн кузпалыз Люция Васильевна. Улоназы трос учыръёс вал. Йӧзоро но, гудыръё но вакытъёс. Чидазы. Ӧз вунэтэ. Вунэтод шат таӵе верантэм бадӟым ыштонэз? 19 аресъем пизы бырыны шедиз. Но куректонлы, бӧрдонлы ӧз сётске, ӧз чигиське. Иван Васильевич быдэс улонэныз, сямъёсыныз возьматӥз азьворттӥсь луэмзэ. Солы али но инвис дурын шунды ӝужан адске. Ас бордаз ӧте но кыске.